Life throws various challenges, various curves at all of us. Game of life is not simple and easy. And Mother Nature से हमें बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलती हैं. The waterfall that you see behind me, see how पहाड़ों के बीच में से अपना रास्ता बनाकर ये पानी बहता है. इसी तरह ज़िंदगी में चाहे कोई भी किसी भी तरह की मुश्किलें आएं, हमें हमेशा हौसले से, हिम्मत से आगे बढ़ते रहना चाहिए. राइट? Similarly, we see the mountain, the hill behind us. How majestically tall it stands, braving हर तरह का weather, whether it is धूप, छाँव, rainy season, extreme heat, but it stands tall, बिना डरे, बिना झुके. इसी तरह लाइफ में चाहे कोई भी सिचुएशन आ जाए, कम वॉट में, हमें कभी डरना नहीं चाहिए, कभी झुकना, कभी सरेंडर नहीं करना चाहिए. वी शुड ऑलवेज keep on moving and keep on going and growing. With this note, this is Richa signing off. Stay safe, stay healthy, stay happy. Thank you. Bye.